Sami, apvo humungu murda. Humungu murda. Apvo mbe mwanangu nsami. Beti pvene ngapvo wadzadze wafanya nayi. Ngapvo wadzadze warantso wana hawo watsu walela. Watsu wangalia, watsu kana haja nao. Ye mwana lazima andze mdzadze. Reka hangaliwa, reka kadjangaliwa, sha wo mdzadze hahe, lazima mwangalie. Mdzadze, apvo ngodjo ona hayambie mwana haho ka nisami bala, ngodjo uka mwana mtiti tsi hurantsi ndjakana haja na nsamihi ba ngodjo wende dunia, ngodjo ona haya hwambie mwana haho. Yapvo humungu muri. Apvo adjiri ndrongo ho dahoni, humpatsa aibu ho dahoni mrani. Ah, mdzadze upatse mwana haho aibu humpwashe, hosoni mwe mdrume hahe. Hwambie mwana haho ka nsamihi bala ndjadjuwa kabala ze ndrongo zila ngazidjo heze mdrume haho usiu. Yapvo humungu muri. Yo normal. Pvo wafanya ndrongo wapatse mwana haho aibu hosoni mwe mdrume. Hau yafanya yamanisa ne ndola ne mdrume. Hau yamenyele ye maesha, yamenyele, yeka umwambia ka bo mwana nisamihi. Zabari, pvale mna riali ya kabala, wamba ngwandzo wahemba nyumba, pvala mdjomba hakana djau, halafu tsirenge tsimnika ngodjuwa, halafu mdjo kazi uheza usiu, zi unerve, halafu unisamihi. Hau kudja mungu muri, iyo haki umwambia ka nisamihi. Hauka hambia bo mdzadze uka mna riali woye. Ngarandzo nde rafanye mba nyumba bo mdzadze. Pvahodja urenge urumia mashuhuli ya mdjomba. Na izo kudja mwambia. Yapvo eka umwambia ka mwana nsamihi. Yapvo kudja mungu muri. Iyo nde vérité. Iyo nde haki. Humrongoza naye umwambia mwana hangu. Iyo kapvatsi mushkila. Mdzadze lazima wandziwa. Urespectewa. Wangaliwa. Sha eka hufanya naye hwambie mwana nsamihi bala tsifanya naye. Tsifanya erreur. Oui. Humnika mdrume henda mwangamizi ze maesha. Humtsungulia mdrume, eka umwambia ka mwanangu nisamihi, hudjuwa ke mwana haho ngena ze ndrongo zila ngazimtabisho roho. Hudjuwa ke mwana haho ze ndrongo zila zisimudhi rohoni yahe. Hauka humnika mdrume, yatsuka umwandza, kadjaka umwandze roho yahe, na humnikaye. Hende hawo ye nshari mwa mawondo, mdzadze zapva hwandiso regretter, hwandiso wona ye tabu ila. Mdzadze we mdru wa roho nkuu, husante uke mwanangu maskini, mdrume wangu mtabisho maskini. Wo mdzadze wawe roho yaho isa ihudja uka maskini. Ndjaka udjuwa ke mdrume ola ngudjo mtabisha. Yo ukiri. Yo ukiri uke kiri. Djambe yo ukiri ngudjo tapia la mweje mwinyi wangali. Yo ukiri. Mdzadze hutriya niya ndjema uka animnike mdrume. Be mdrume ola inshallah huya nisitire mwana mdrume ngudjo mwandza. Hutriya niya ndjema. Sha kudja kusudi uka e mdrume ola ngudjo enda mrende naye. Sha idja ishanje. Ola mwanamme handiso mrende naye. Handiso mtsimbia kufuru. Handiso mwonesa mawondo. Handiso mpwasheo. Na humrongoza naye. Na humrenda tsi hindru. Katsuna haja ka hale ukadjala. Katsudjuwa ka hale pve nyumba ukadjalipva. Katsina haja. Hata katsumuzise pvanu wana wahundru kusho kwadja hundra kusho. Yo tsi mfera. Katsusazi dju. Hayizo, ye mdzadze handiso tabiha maskini ndjadjuwa kabala mwanangu ngu tabiha wekelila. Halafu wawe handiso tabiha. Maskini mwanangu namna tabiha wone mdrume ola. Maskini namna mwanangu ya tabiha. Yaani, handiso, hayizo, yapvo eka umwambie mwana haho ka nisamihi. Yapvo kudja munga umuri wala tsi djidji nao. Iyo vérité umwambie. Vérité umwambie ka bo mwana ha, nisamihi. Bo mdze urende, amdjo kazi ndrongo ngazo tabisha urohoni ukamida mina utsungule mdrume ola, sha ndjadjuwa kazi tabu zila nisamihi bo mwana hangu ba, ndja kusudi, ukani hunike mdrume utabisha tsifikiri ngudjo fanya ndjema sha, nisamihi nizapvira pia bo mdrumshe hangu bo mwana hangu. Yo c'est normal, normal. Fundi pveza wendeleye, esheleye, ze minuti, ridjo hambe nukta ye hadisi ya raru, yahe masihu yanu. Ba ndo wale secret hadisi ya raru yo. Narendele. Hayizo, Hassan, mwana wa Ali. Hassan, mwana wa Ali. Ngena mna umani mtiti yena Hussein. Wandru wambia Hussein, ola nde mbole, ule nde mbole Hassan ule. Hamkaza ena, uka Hassan, hakaza Hussein ena, différence ya ena. Hamba, enda mtsahe samaha. Hussein hamba, pvanu tsidjwandza namtsahe samaha nisamihi, shema na ntsohenda. Hamba tsishiya mbaba hangu Ali ibn Abi Talib, radhiallahu anhu. Hamba ukana haishiya na Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtrume hamba ukana, halago ukana, haina wandru waili wamanao. Eyatrende yatsaha ye samaha, wo nde djo trende yandje mbepvoni ntsu ya kiyama. Harimwa wo waili. Yedjo trende yandje mbepvoni, nde yatrende yatsahe samaha. Allah, Allah. Hussein hamba, Mtrume, mbaba ngu Ali hamba haishiya na Mtrume, uka, watru wamanao, watru wana problème, kwasivulikiana, ule atrende atsahe samaha, wo nde djo trende yandje mbepvoni. Harimwa wo waili. Ngwadjo undja, eka ngwandjo mbepvoni, sha ula kana humtrendeya. Ola yatsahe samaha, yende djo trende yandje mbepvoni. Emba pviyo lazima. Na wajuje wahukumulwa, sha lazima ola ngudjo trende. Yatrende yandje mbepvoni, nge ola dodja mbepvoni après. Wala ngudjo djayi, ngudjo ndja mbepvoni, sha we ngodjo trende undje we pverandzi. Mbepvoni. Ngodjo mtrendeya. Mbapvi yo kaswiri. Mtrume nde hamba. Pvahe Husaini hamba ukana. Pvanu tsidjo mtsahe samaha, sha rangu yedjo trende hatsahe samaha. Wonde djo trende yandje mbepvoni. Hamba ye mwanama Hasani, mi umwandza. Hamba mi umwandza he roho, na yeye unandza. Na mimi, tsidjwandza ze ndjema zimhundre ye mhuu wangu. Na tsopvendza mbole andjiye mbepvoni raha nami. Tsatsodjiviwa, siku ya kiyama, nandjiya mbepvoni avant, nalisha mbole wangu pvondze. Na tsopvendza ningiye pepvoni premier, be, na tsopvendza mbole wangu angiye avant. Haizo, yapvo eka tsende tsimtsahe samaha, pvanu ngamwandzo nende. Sha pvo ngamdjo mtrendeya ya nindje mbepvoni. Na mi tsidjwandza yeye yatrende yandje mbepvoni yahundre ze utukufu uma, na nde mhuu wangu. Basi ze ndrongo zila ziwaswili Hasani. Ziwaswili Hasani. Matsozi yamlawa. Zililo zimrenge Hasani. Pvwe makalima he mwananya Husaini yambiye wandru. Hasani hali matsozi yamshindi. Ça fait du frisson. Ça donne des frissons. Ça donne du... Ye matsozi yamshindi. Hasani hadjuha rambiyo. Hasani. Woni mhuu. Hadjuha rambiyo. Matsozi ngamlawao. Harambiyo. Enda tsahe mwananya hambusu wo uso, Husaini. Enda tsahe mwanasho hambusu wo uso. Nisamihi, nisamihi, mon frère, nisamihi, mon petit frère. Pardon, mon petit frère, pardon, mon petit frère. Wazingarana, zililo. Ça fait ces deux sentiments là. Nisamihi, mon petit frère. Nisamihi, mon frère, nisamihi, mon frère, mon frère, mon petit frère. Nisamihi, mon petit frère, nisamihi. Enda mzingarani solila. Subhanallah. Ayusu, iyo nde mana nahamba ukana. Ili nindjo harimwa ye hadisi ya raru apvasa, yapvo mdru atsilinde yatsahwa samaha. Mdru atsilinde yatsahwa samaha. Tsahe samaha wewe. Witsahe ho monenia. Bo mdzadze. Amdjoko wadzadze mrendwa na izindji. Je sais. Amdjoko wana hanyu wamrendeni mbi zindji. Je sais. Ngamdjoka mimi ntsuhandzo wana hanyu raha nanyi mwawazaya. Je sais. Tsino parwa ndzo wana hanyu plus raha nanyi. Ngamdjoke mana mwamaniyo wana hanyu ze roho zitabia. Vwa shinu, vwa tsidjindri ni shondra. Nisidjuwa, wamfanya ni ntrongo mbovu nyingi hata vwa baki shondra. Basi shondra shisho, le banguzi lilo lazima lirohe. Apva yahe masihu yahe nisfu Shaban. Apva yahe masihu yahe nisfu Shaban. Kamdru ngwandzo asamihilwe madhambi. Watukufu. Nindjia harimwa ye hadisi ya raru yelezao ndrongo très important zahe masihu ya undjo undjia apvasa hadisi. Apva nidjambi hadisi ya raru, hauka tsatsamba mbili, mwandzo nambi ya raru. Ngani mtsahoni bo watukufu. Haina ulo na umani na mwananya, yamsamihi. Haina ulo na umani na mwananya, yamsamihi. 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 Mimi nimwambiaoni, owandru wakaunideya, wakaunimenya, wakahuntshamfua, wakaunikaza ze ndrabo, no wapanga ye mipango ili nifungwe. Ngamwadjuo wontsi pia. Ro wapangwa, ro walipvwa, ro wambiwa. Pia ngamdjuo ye, pia wandru wakaupanga hata nideziwa, nifungwa. Mdjuo wandru wapanga ne namna. Hata walipva ze billet wafondja wapange. Wandru ngamwadjuo, no tsiwasamihi pia. Bofu, amsubuti mwambieni pvanu basi. Tsiwasamihi pia. Wandru waone waona. Salamu alaikum, bardan wa salama. Na neka ngamina mba hindru, mdjo hantsi zarile. Mba hindru dje, wallahi lazim. Kabila mba hindru, djo hantsi zadja. Na pvala mdjo kawanrende na, sha, Muislamu. Samhan. Muislamu ndi usamihi. Ntsuona mndru yanrenda nayi. Raya nifunga, raya nikaza ndrabo, raya prépare, raya panga, yadjo nambiyo ka eroho hangu wabaki mna tâche. Tsi vengeance. Non. Au wabaki mna tâche ya rancune ho rohoni hangu. Jamais. Wallahi katsi waona. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ah, bofu, zipviri mwanama, sa zipviri. Ila zipviri, ila tsupvendza. Bofu nisamihi, zipviri, mon frère, sa zipviri, non, mon frère. Zipviri, non, mon camarade, non, zila zipviri. C'est fini. Mndru kana hudja yadjizililiye ze ibada zahahe, hasibabu mwanadamu. Mndru kana hudja yadjimenyele akhira, hasibabu mwanadamu. Pvanu ebeshwa eka kutsumwandza wasuluhu, ye kutsosamihi, Wasuluhu, no ze ndjema zaho zarengwa ho mbinguni, utsangamize maesha yaho bure. Watukufu wa kheri. Ika kutswandza usuluhu samihi, uka ngo mwandzo ye mndru. Ye kutso samihi ha Mnyezi Mungu ile zahaho zadjo henda ho mbinguni. Wakubalwa ze ndjema, utsidjangamizi ze ndjema. Utsidjangamizi ze maesha ya akhira. Watukufu. Lazima rikane roho nkuu. Karidjarendwa na iraha na mtrume bo wadzadze, bo wababa. Na msamihi. Owalo na nyimani zintsu zinu ndrosha hawo, na mwasamihi ondro ume. Wavura nawe mdrume mdrumshe. Heure de pardonner, ndo wakati usamihi, avant he maso yenu so jamani. Avant. Na msamihi ondro manyu. Na msamihi ondro shanyu. Na msamihi owana hanyu. Na msamihi ze famiyi za hanyu. Na msamihi owananyanyu. Na msamihi omrendani nayi. Urahatse roho haho. Hasababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasababu Mwenyezi Mungu. Tsufanya ha Mwenyezi Mungu. Lillahi Ta'ala. Ezo tsika humtsahani. Mwenyezi Mungu adjaanlie mpartage message yinu. Haina ulo na umani na mwananya. Yamkazize video yinu yaishiye. Eka kadja suluhu. Zahe hambiwa. Hahundre bahati. Hambiwa alhamdulillah. Yapvo iyo mfirahi. Djahe hahundru mndru amwambia mkazize video ishiye. Bo mdrumshe ha ishiye video iyo. Eni imani na zilawe. Bo mdrume ha, amdjoka we kwandza Djibril, we kumpvendza Djibril, amdjoka we kumwandza, we kumpvendze, amdjuwa. Sha zila hamba zila tsi zahe, zila za Mwenyezi Mungu na mtrume. Mrentsi Djibrilu à côté, wishe zindrongo za Mwenyezi Mungu yazamba zila, ne za mtrume zila. Ili rivuke, risamihilwe madhambi yahatru ya masihu ya he nisfu Shaban. Risuluhu. Risamiliane bo mdrumshe, risamiliane bo mdrume, risamiliane bo mwana. Oui, pvanu ngo pango, yo nde akhira yaho. Yo nde akhira yaho. Watukufu, sa tsiro harimwa ye hadisi iyo, ngamdjo harimwa ye hadisi ya raru, ilona ze secret zahe masihu yahe nisfu Shaban. Risa rimwambiani hadisi ya mwando. Apvasa ngamdjo ye hadisi ya Aliyu ibnu Abi Talib. Subhanallah. Ngamdjo ye hadisi ya Aliyu ibnu Abi Talib. Nde numéro 3. Apva ngamdjo harimwa ye numéro 3. Nisidja oharimwa ye numéro 3. Ye hadisi ya mwando, nde ila ya mdzadze hatru Aisha. Nde ila ya mdzadze hatru Aisha. Uka Mtrume sallama hamba ye masihu yawo, Mwenyezi Mungu owandru yako wasamihi madhambi pia, ye masihu yahe nisfu Shaban, wo uka wendji, namnadje? Wo uka wendji rahana hisabu shaheze ze nyile, zaheze mbuzi, zahe famiyi nkuu nkuu yakana ze mbuzi, wakati wo ya hale yado hambwa kabilatu Kalb. Yapvo wandru wandjo kusamihilwa. Ridje hadisi ya pvili, nde hadisi ya Muadh bin Jabal, Mtrume sallam wakana, Mwenyezi Mungu yahangalia ze roho zaho wanadamu, ye masihu yawo, hasamihi wandru ye madhambi, hawasamihi ye madhambi, badi wala wandru ikao, mndru kadjarantsi shirki, kadjazia ndrongo za ushiriki, za uabuda madjini na za magari, katsuandza atubie, kadjazirantsi. Ngandzo mrazirantsi, mrambe Mwenyezi Mungu nsamihi. Na wandru walona nyimani. Eka wono ka yeye, kadja namwambia, msina rilawani. Pvanu tsi mpaka wende wado mzungula iho ne ndrini, no? Eka ngawe na umani na mwananyaho. Hauna mndru, kutsudjuwa huya, lau kutsumtsaha ndrini, mtsomlawa, basi, mtsolawana, mlawe. Zilawe, mwambe nsamihi. Kutsuona iho yaliyo, basi, swazi samihi, wewe, roho wambe tsi msamihi. Ne mwona mdjo mlaulia, yeni laulia mdjo mvia, basi. Ehe, sha utsambe, tsi usamihi, sha utsi paro nlaulia. No, no. Yapvo kudja samihi. Umsamihi, zipviri, zipviri, alhamdulillah. Tsi pardon, tsi pardon, basi, nde namna izo, narudja harimwa hadisi ya raru. Ye numéro 3, inu ndo pvwa le secret pvasa, le secret yahe masihu yahe nisfu Shaban. Hadisi ya lawana na swahaba wa Mtrume wambwa Aliyu ibnu Abi Talib. Ya Allah. Ndjoni sami. Hadisi ya lawana na Aliyu ibnu Abi Talib. Ngurambiyo habari ya zishiya na Mtrume Muhammad. Allah, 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 Allah. Ulawana na Mtrume Muhammad sallam ne masihu yahe nisfu Shaban. Bofu. Ye pvale du wandru wadungo isoma ila bo fundi. E ila ilawana na Mtrume. Au pvala ila dua mafundi wahamba. Au pvala ila dua ya maswahaba. E pvala dua iladje. Tuliya ba yo nde partie numéro 4. Ndjoka hudja. Ama mwambe inu hadisi ngendje partie ila. Bofu e pvale dua iladje ila اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه ويا أجار المستجيرين ويا dua ila mathalan wandru wakodo womba pvo maharibi. Rangu hale wandru malahoni, bo fundi wandru wakodo womba wo malahoni, ridjuha hale, ngapvo wandru yapvo bese ngweshelea dua iyo, wo maharibi wandru wadungo womba ze dua, ye dua iladje. Tuliya ba mdjo waswili point iyo, kapvatsi mbata butsu kata mdjo waswili point iyo, mkana baraka. Ye dua ila wandru wakodo womba, ye dua ila mathalan. Ye dua ila hindrini, tuleba mdjo hambiya, ye dua ila mdje waswili. Ye dua ila ya ivumbwa ndo, ye ila idja ndahu, ye ila dje, ye yo ndjema, ye iri wambedje, ye dua ila ngarudjo wombadje, ye ngapvodje. Tuleba mdjo ka waswili harumwa ye dua ila. Ila dua iyo ikupvoko yo hambwa dua Lailatul Nisf min Sha'ban. Uka dua yahe Lailatul Nisf Sha'ban. Beshwa Uislamu kedja hantsi dua spécial, spécial, sha nda haina ndrongoo ndjema mndru yaziombe, sha ngapvo dua tsa ila tsena, ngaridjo mwambiyani, ila ila ndahupvi, eya yotowa ndo, piya ngaridjo zamba inamna hayo, hadisi ila, ila hadisi, ya ila djawe, ngaridjo mwambiyani, mwandzo fidjo, mwandzo fidjo, ngaridjo mwambiyani. Ngamwambo ye hadisi numéro 3. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ngurambiyo. Ye hadisi. Subhanallah. Namdjiconcentré mwishe hadisi. An Ali ibn Abi Talib. Hadisi yalawana na Aliyu, ze radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee. Na ngamdjuka Ali mndru yasoma kana ilmu. Ze radhi za Mungu zimwendelee, ndaye ne maswahaba piya. Abu Bakr Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, wa kullu sahaba, ne maswahaba wontsi piya. Qala, namnipve mna une minute. Bofu, ambe hadisi rishino. Namnipve mna une minute, ntsidjo diwaza. Ok, kandja mwamba, amdjo diwaza. Tsimwesheleya, ambeze na mbabasa. Ngodjuo kana. Bofu pveza, amdjambe hadisi, namnipve mna une minute, nitie mna ndrongoo muhimu, yurja, ngenendelee. Ngodjuo ka randzi juzi, randzi juzi. Wandru wendji watsungonipara, wandru wendji watsungonipara. Apvo waishiya ukana, eka mndru hatubiya. Ye ndjema, mndru yaswali raka mbili za tauba. Mathalani, mndru hapvuwa mba, grossesse. Mathalani, mndru haza mna haramu. Mathalani, mndru hakaunwa mvinyo, hakavura bangi, yaani, ndrongoo mbi zila, nde madhambi mahuu. Eka mndru hatubiya, ye ndjema, mndru yaswali raka mbili za tauba. Ndjema, mndru yatowe swadaka. Ye unikwa 10 personnes, ye udjo endelea hata 60 personnes. Haya, eka mndru hakayiha nadhiri nadhara, hayidiwaza, mndru swali raka mbili, hayishanje ila nadhiri, hatowa swadaka nika 10 personnes. Au 60 personnes ibaya nadhiri. Au eka mndru hayidiwaza, mndru ngwandzo yayi remplacer. Halafu, tsibahi, ze tabu za mwanadamu ye mabaya, madziro, ze mbwa, ze maradhwi ne ze mbwa, haswa ndo uwade wandjao. Na Mtrume sallam amba, "Dawu mardhakum bisadaqa." Na mbonese owawade wahanyu ha utowa swadaka. Uka swadaka yo gabile mabaya. Kanga wana mndru lo mwade. Ula wana no uwade wadjao unu, corona na izo piya ne ze kanseri. Ani uze mbwade ze ili Mwenyezi Mungu yabonese walo wawade. Owatso wawade Mwenyezi Mungu wahifadhwi. Basi ngapvo wandru wendji randzi juzi wanipara bofu. Tsudjwandza ntowe swadaka 10 personnes. Bofu tsudjwandza ntowe swadaka ya utubiye madhambi yahangu au uomba Mungu anihifadhwi no uwade, au yahifadhwi mwandzani wangu lo mwade, au bo fundi nadhiri fulani, au bo fundi tsika tsifanya dhambi fulani, halafu apvo hamswali ze raka mtsikana nto. Basi ngodjuo ka randzi juzi tsambilwa wandru watimu wendji, un, deux, trois, quatre, wanambiya. Basi ngodjuo wandru wanambiya kanga wana swadaka wandzo wanike 10 personnes. E ngodjuo décret narenga direct. Randzi juzi, pvona sa nambiwa ze habari, ntsorenge décret. Hindri, tsambiyo wandru walo Moroni, wahe Air Darasa. Na mwishe ndrongoo iyo ngendja harumwa ye hadisi ya pvaha. Tsirenge décret tsambiyo wandru walo Moroni, wahe Air Darasa. Tsiwambiyo ka namdjipréparé. Dahu, namwende harumwa magaze fulani. Dje, namwende mwa réservé toni za ntsohole. Na madjuniya ya sukari. Na madjuniya ya ngano. Ra réservé, mapesa ngao dahu. Tsamba ngapvo wandru wasa wandiso nipara, wadjoka upveha swadaka ze ntsu zinu. Ngwandzao ze swadaka izo wazitowe avant yahe nisfu Shaaban. Ngwandzo watowe avant, hauka nisfu Shaaban, yo masihu wandru wasamihilwa madhambi, yo masihu yakabuli dua, na wo ngwandzo Mungu awasamihe madhambi. Ngwandzo watubiye ze mbi wafanya. Ngapvo wandzo wabadili ze nadhiri zahao. Ngapvo wakaupvwa ze mba wandzo wadjane tauba pvo hari yapvo inikwa wandru 10. Ngapvo wandzo warendedje wapvwa zana haramu wandzo watubiye. Ngapvo wakaunwa mvinyo. Ngapvo watsuka ufunga ze tumwe maha yapvira wasa watubiya apvaha ngwandzo wadofunga. Ngapvo watsuka uswali apvaha waswali raka mbili ngwatubiyao apvaha wadoswali. Ngwandzo ile masihu yao Mungu awasamihi ze mbi piya. Ili Mungu yawanike za kheri, ili Mungu yawabuliye za kheri, yawatole ze mbwade, yawonese, bahi tsirenge décret. Basi wana, e mapesa mba tuliya, ze swadaka izo sa tsiparwa ni wandru wandiso nipara, tsandiswa ndzihe madzina, uka randzi maudu vendredi ngwadjo ndiso zitowa. Inshallah taala, ze swadaka izo. Ah, tsamba ngapvo wandru wasa wanambiyo, nipvesha message, bofu pvala mi na swadaka he 10 personnes ya utubiya mi nadja, tsamba tuliya. Tsena ngodjo nika 10 personnes hata 60 personnes. Eka utowa 50 ya 10 personnes, bahi ngedjo unikwa 50 personnes. Ngedjo uliwa ni 50 personnes. Basi eka hutowa, eka mndru ngwandzo atole 60 personnes, yo kayina idadi. 60 personnes, yo kayina idadi. 10 personnes, yo mlwa ka 7 euros na 7 euros. Sha 60 personnes, ketsina limite. Mndru tsotowa mbapvi yashinda. Wende udjuwe ka utowa 100, au 200 hamba, na ye wanyisiziwa 60 personnes. Yo ketsina ukari udotowa sept, sept, au ka yo ngo wendji. Sha mbapvi ntiti, ndo mndru akotowa. Hayizo, yo ngotsodjuwa utre limite uka, Swadaka fulani, 100 euros, 200, 300, 400, ka inu swadaka, ire amwandzo ilisiwa wandru 30 wa kamili. Haizo, tsiwambiye décret, basi randzi nde samedi, maudu vendredi. Bahe samedi, ngwadjo handisa le beni la mwando. Beni, tsamba beni la mwando. Ngalidjo handisa samedi, inshallah. Ngalidjo handisa ye Itsandraya. Ngalindisa we Itsandraya. Mpaka mabeni manga, mpaka mabeni, ngadjo uka mabeni mfukare. Au yake plus. Haina ba.